of the Most High, May Edochie, to know you is to love you. We don't even need to know you in person. Like, seeing your personality speaks volume. Speak really high of you, May Edochie. We are so proud. We, your fans, May Nations, we twale for you. Eh, na. May Edochie, she no dey talk o. She doesn't speak. Silence speaks volume when they don't recognize, when they don't acknowledge or they refuse to understand. See, is the loudest sound when words do not adequately express thought to deaf ears. May Edochie silence is golden. May Edochie keep putting our enemies in tears because of her daily wins, because of how far she has gone in life, because of how God elevated her beyond human imagination. Those people wey dem be think say they were doing her evil, they thought they wanted to bury her. They no know say, omo, May Edochie is the seed herself. She germinated. She come grow feathers, come get many branches, my people. Ah, before I go tell una wetin dey sup for this video, make una permit me, make I just hail the queen herself. Make I hail May Edochie. She is a big inspiration to a lot of women. People look up to you, May Edochie. Don't change for anything. Just be who you are. Keep giving them, keep giving them sleepless nights. My people, no be small thing o. May Edochie, as una know, yesterday she bought a beautiful mansion in Banana Island wey cause a lot of controversies for the internet space. Not just she bought a mansion o. That mansion, according to report and rumor, na the mansion wey she and Yul Edochie be dey negotiate then when they were still together, then when the going was going good, then when the love was there as couple, they were negotiating to buy that mansion, that particular house. So when May Edochie go splash millions of naira on, my people, as May Edochie pay, the lawyers don sign paper, everything don dey ready. Na dem give May Edochie ownership of the house documents. Like, my people, e come shock everybody, including Yul. Guess what? Yul Edochie just reacted. Yul dey paranoid. Yul dey shout. So from all the houses in Banana Island, from all the land in Banana Island, why e come be say na that one wey im be wan buy, na im May Edochie come go buy? Like, seriously? So dem write your name put for the property, say na only you wan go buy am, abi? As you come decide to turn skit maker for social media, you decide say you wan dey hunt May indirectly by posting a lot of things just to spite at her, calling yourself now Father Abraham, father of many nations, taking Judy Austin to Nteje, going to studio to snap photo shots when you are not celebrating your birthday, taking Judy Austin out on daily basis just to create content. Why? Because you think you are doing May Edochie harm? Oh no, bros. Na yourself you dey damage o. See, you know wetin pay person pass for this life? Say person wey you be think say no go be person, and at the end of the day, e go come become person wey be say come even turn giver. E go come become person wey e be say people are now looking up to. E go come even become person wey e be say the world dey hear her name for good. That is what is happening to May Edochie. A definition of God's grace. Yul Edochie dey react. Say from all the houses in Banana Island, why e be say na that one na im May Edochie go buy? He has interest in the house. Where you wan gather money take buy land? Where you wan gather money take buy property for Banana Island? Na from this skit wey you dey do with Judy Austin. You are Father Abraham o, you know how many children you take care of? Just because May Edochie decide say she no wan dey drag you, because the court case wey you first even dey go now is okay. You know, she still dey pity you being the father of her kids. And that is the main reason May no even wan still sue you for bigamy, for adodo. Many things dey wetin make May Edochie just dey look, she just dey overlook things because of the beautiful time una spend together, because of the memory she shared, because of the say you be the father of her children. That's why she's still keeping mute. People dey say, "Come out, May, come and talk. Speak. It's high time you speak." What is May Edochie going to say? Her silence are speaking all already. Her silence is golden. Her silence is heaven. May Edochie no need to come talk anything before una go know say, omo, this woman indeed na treasure. Yul Edochie, you were doing everything practically just to haunt her. Unfortunately, it worked in her favor. May Edochie come get brands wey be say dey endorse her as their brand ambassador. May Edochie come dey travel the whole world from one country to another, securing the bags both in local and foreign currency. God come do her well. She come still get her own brand, Queen May brand, where she dey sell her perfume, where she dey sell her hair dye, dark hair dye. She get hair bonnet, she get eyelashes. Tell me why this woman no go fit buy that mansion. When you wan dey react now, say from all the properties in Banana Island, why e be say na that one na im May Edochie go buy? E shock you? So you don see am now say, omo, this life, eh? This life, e dey turn around. E dey turn around. Yul Edochie, you made the biggest mistake. May Edochie follow you plan life. May Edochie was there when you eventually had no sustainable job. Nothing before the fame came, that woman was there. She was there for you financially. She was there for you as a wife, as a mother, as a supporter. But see how you take pay her back. You begin carry Judy Austin, flaunt everywhere for social media. You think say na that one go put money for your table? No, now. Eh? May Edochie, she don go far beyond the extent of say if that woman still decide say she wan buy another property today, today, she go still buy am. So why are you now ranting? Are you the owner of the property, or was that property in your name that if not Yul Edochie, no other person go buy the property? Why are you now reacting as if say you have that money? You get the money for bank for you to go pay for the property today, today. Why May Edochie success dey shock you? Like, why are you being threatened by May Edochie success? Why can't you be happy for her for just once of your life? Once. For the fact that this woman no haunt you, na you just do yourself. Based on say you go funny, funny, the funny keke wey you do, na e put you for this one wey you dey so. May no get wetin she do you. For once, just be happy for her. Be happy for her success. Be happy for her wins. This woman is doing practically everything you should have been doing now for your children. Giving your children the best of life, the best lifestyle ever any celebrity will give to his or her children. When last did you call Daniel? When last did you call your sons? When last did you ask the whereabouts of your children from May? May Edochie is giving them the best life. And here you are here ranting. Dey react say why May Edochie go buy that property. As if say you wan buy am na, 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 na. Yul Edochie. You see am say there is more to life than being a skit maker. You see am say there is more to life than flaunting Judy Austin. Your mates are securing the bag. Go see the Obi Cubana. Go see Cubana Chief Priest. Go see many actors, well-known actors wey e be say now we come dey hear their name, we dey see them for Netflix, for cinema, for Amazon Prime. Yul Edochie, you still dey for Asaba movies. Why? Because na the thing wey you do, na you dey suffer so. Don't rant o, just leave May Edochie alone. If May Edochie decide to come even buy the house wey you and Judy Austin dey now for Abuja, abi na Enugu una dey, una know say na rented apartment una dey. May Edochie can decide to buy the roof over your head. He can buy the house there because she got the money. So stop ranting, stop complaining. Leave May Edochie. This woman don suffer, she don hustle, she don pay her dues. Traveling from Benin to Lagos to Abuja to Port Harcourt to Obodo Oyibo just for her endorsement deals, for things wey she dey do. And now God bless her, she buy better mansion for Banana Island. You come dey come out, dey say that was the mansion both of you wanted to buy. As una no come fit buy am together as a couple, so she bought it as a single mother. Na she bought it as a woman wey she be. Na now e come clear for everybody eye say May Edochie actually was the brain behind Yul Edochie success. Everything he has achieved, he has acquired, May Edochie pushed him to do it. May Edochie supported him to have it. Since when May leave, wetin Yul don fit acquire? Is it a car? Is it a land? Is it a keke napep? Nothing. Una see am say this woman, May Edochie, according to her ex-father-in-law, Pete Edochie, she is a computer wizard, very intelligent. Her head, e full for wisdom. Congratulations once again, May Edochie. Keep peppering your haters o. Suffocate them, abeg, no let them breathe. They say success is the only revenge. Abeg, let us dey hear this kind good good news. We cancel bad news from your life and that of your children. You go dey shock them every day. You go dey give them heart attack. They no go get peace. No sleep, no peace for the wicked. Sleepless night go be their portion. Since they say they no go let you rest. Since dem no wan give you peace of mind, they will never have peace. Insha Allah. My people, make una drop una comment for the comment section. How una dey see Yul Edochie reaction when e hear say May Edochie don go acquire the property wey both of them bin wan buy years ago? Ah, who dey run am na May Edochie. Congratulations once again, my lady. This na Bazi News. God bless you massively. Hit on the follow button, subscribe to my YouTube channel, and remember to put up the post notification bell. I will see you all on my next upload. Bye bye.